Короче, хьо со лонг ву шун. Со шорт ву. Со мид ву. А со шакъ ву. А? Хьан тайпанаш дуьйцу дац аша? Дац. А со-м цец вара, цхьа керла тайпанаш юкъа лела те. Ас паненка тур ю. Ас тӀаккха рабона тур ю. Ас бисиклет тур ю. А ас инсулин тур ю. ХӀун бара ваша? Аша хӀун дуьйцу гӀаьш, тӀаьхьа гӀаьш, сахар хьан делахь? Ислам, ша цигахь хӀун бо, хьан хӀун молу? Ас адреналин молу. Ас Red Bull молу. Ас кагар молу. Нагахь санна делахь. Обязательно хаа дезаш хӀун ю хаьий шуна? Кимура ю, гильотина ю, сайд-степ ю. Обязательно хаа дезаш хӀун ду хаьий шуна? Пурс топ ду, тела Ӏад ду, чӀарпошта ду, пийла ду. Ваша, а дуьйцу тхо кхетам ца кхета. Со-м ца кхета, аша дуьйцу, шу дан муьлш ду, хӀара маршрут мича йоьдуш ю? Ваша, тхо просто кегий нах ду, ара маршрутка Акваленде йоьдуш ю. А тхо цигара компьютерный клуб Инферно чу доьлхуш ду. ХӀокхо тхо бесплатно дӀа а дуьгу, бесплатно хьа а даьхкадо. Аквапарк «Акваленд» приглашает всех на незабываемый отдых. Горки, бассейны и сауна. Развлечения на втором этаже: игровая зона, лазертаг, анимация. На третьем этаже фудкорт, скалодром и кинотеатр. Четвёртый этаж ждёт вас со спа-зоной и косметологией. И не забудьте заглянуть в игровой компьютерный клуб на цокольном этаже. ХӀара скин мел хаза хьажа, хӀинца сайн пенси тӀе ма даьлла, хӀара скин оьцу кхунас. Да. Со план тӀехь ву. Инферно чохь ву. Акваленд тӀехь ву. Хой, Дела, Алла, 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 хӀинца хьуна инсулин дахьаш дӀавода, давай. Хазур. Оу. Вай мича долуш ду? Набай долуш ду, ваша. Набай долуш. Флешка лола, набай, флешка.